Ti ffansio antur? Oh, how predictable. The tutor and the student. Fel porno. Yeah, tit, fuck it. Tudur! Pwy ti'n gweiddi arno? Rhiannon, gyhiraeth Gwenhwyfar, yr hen ddiw Iesa. Carys, diw Iesa splith. Tyda fo ma? Tyda fo ma? Be am i ni aros ar y mynydd heno? Gwylio'r hael yn gwawrio. Dychwelyd fel beirdd. Be am fi mewn am look? Oh, come on. O'n i'n meddwl bod ti moyn antur, Tudur Joel. Oh, wow. Oh, mae hwn yn amazing. What the fuck? Where are the boxes you need help with? What are you doing? No! You dirty fucking whore. Fi'n meddwl bod fi wedi ffeindio esgyrn rhywun. Rhai dafad ydyn nhw, dwi'n meddwl. Na, Danedd. Ia. Mae'r penglog yn fama. Un dafad ydi o. Fucking idiot. Mae'r ffordd wyt ti'n meddwl o... Mae'r ymenydd yna mor... Y dychymig tywyll yna. Dwi jyst isio... Mae fe moyn siago fi. Carys, beth ti'n neud? Dwi'n briod. OK. Na i ddim dweud wrth unrhyw un. So, well ni fynd yn ôl. Mae'n oer. Oh my fucking god, oh my fucking god, oh my fucking god. Oh, dwi'n fucking jump yma neud. Oh, I wish bod wedi lladd fi. Dwi'n really sorry os nes i unrhyw beth i wneud I ti feddwl. Oh god, paid a phoeni. O'n I jyst eisiau bach o hwyl. Bit of a laugh. O'n I ddim yn gwybod bod ti'n mynd I fod mor uptight am y peth. OK. Wel, nos da.
fuck this. Ha'n aros I weld sut mae hwn yn troi allan. Da ni ar fin dechrau sesiwn o bora. Popeth yn iawn? Oh, ydy, yeah, fine. Fi jyst ar y ffôn, so... Na I gael y coffi'n barod I ti. Oh, yeah, great, diolch. Okay. Yeah, yeah, so, yeah. Oh, fuck of that.